Ko Cisu Kristo nga na inui kina yamba kibo. Tomandana nero babi ni binaka na yanda malmalumongo ni rorawa ni kero baitabi na kabi binaka indindai na nona bibaro tek ngana kalo. Kina nero ndimbula yandundua. Ni raw ni nero tiko na mandingi na nero baitabi na yote oti ni singatambongo na loma ni yamba kiongo. Wana nungu itokani na bika sotaba buli mai na loma ni madha tudo kongo sat kunya lo takatikunga na nona mbula kena nona biba karotaki na kalu kina nona mbula yo biyau indo tani bali lai kitego na loma ni bulongo bo di bolya na ibo ni tobi mate yo baga binu binakani indo tani tale na irai bai barotaki kina na kalu kina nungu mbula kasevia biba kaya ngatakikunga kina na kalu kina nung kumbula ene kabi binaka indindai mi utuda ke mi undewa ni lomana ene kabi binaka indindai ndota nere rai lo rai kina nung kumbula ni tegu buni bulongo ndota nere rai lo rai ni sada bana bulongo kayote oti ni singa ni turanga ya sakali bucunga na baga binu binaka wana keluka ke rondo bat kina kena bosne mere nona kaya sabaka malua kibe kemuni na eloi kirau na nero kalo kera menta sadu bakso madana masu warau me talai na nomini bosa na lomani valilut sa kongo eviti kibura-bura kemam kere kemuni na kalo muni ngai bakatundi taka ni bondoka ni serauna ni bosa bakalo ngatataka mana ada na turanga me ke mamna dabuta cikunga ni sabi nakanga na warra bitaki ni mbula ke beke mni masu sadambo na alo ba koninui kina alo ba bauti ke muni Cisu na ba kambula nakalo ese nona tiko ngana lewa ne kausaka ni nonda bunawe na kabi naka indindai na lesone wili ke bekenda e ba matata takikina ni senga ni bulai na ibola be ira era tiko binaka se be ira era rauka e bola iber na tamata ni kalo karatiko bakam bombula mai papiloni era yawa menonon raban wandina wabu kiti rakoto na nuingau ngawa kena luma nimbula na non rabal ni soro kena beka era bakam bautan ni non rai nui cerma ya luwe likaya endobe ira na mbete erati ko maya na dodi ana bonua ko pensamini ena ngono mosmosi era ko duruma ngai bakatarana kalo me bosa no ki cerma ya metukuna ka bonota kana inakianga nambula bakatotongani ena ala mai ena uti edan ramai endo na mataka bo ni baka nui sambala bundina nanon raba kambom bulataki karangan reba mersiriki boretaka nonon aku kawa na kalo ena ngona ni non rawawa meronui teki kwaya mertarada ki nonon rambula meratea kabagan ditaka nindina nga erti ko bakam bombula enda ini ndaronga dana itu kongko enda dikebi kenda enan rakin duindui ni non tiko bakam bombula kandangan reba nawawa menta sireki na itu kongko e bakana numi kenda menda kila ni tubutu babakalo ena senga ni bakanda roya na nonan raki vele daki sandi na sara ni nda senga ni kila siraida na weka itu mailiu nakalo ebe bakan data kiti ko nga ena nonda lesoni ena kabi ni kuwa na matay sa kanin nonda bakasama etiko na nonra inui kinabengo na binaka satu e matanra non rati ko bombula na Israeli may papiloni baka totongan non rambula lebu naka era baka maringketa sa kautani beira enandela nin renre ngai bosa naklo
mebka iti ko na wala na Roma wasetin karua tikinetin karua dore kia na inui wasota na kararawa yeti ko ngana masu beba kan dite kiti ko pola ver kay Roma yan ngona ninrenre mera re kita kana non re inui mera wasota na kararawa mera yeti mera masu baga wasuma ruangane ya rangilebu ni nui nimbula sai kwa sakaya na masu kena wasota ebida na tikini bol tambo ko na numa mi bagan dita kenda kina katukina na be bagan dita ki kena beka endo bagan nui kina endanda bagan nui kina dona chosua wasendo tikine diwa kabangon ken rorongo au sasanga lini baga roti ko kina mo kau wakanganga mo ka ko ni rere se alo lelai ni sati ko batike ko choba no nom kalo ena biasa na kedenga ko sala ko kina ena romo wase tin kalima tikine tin katol kama kona ken rorongo ye me baga sine tike mundo manda na kalo o kwaya na buni nui ena reki kedenga kina baga deu nindo sa baga mbota mele usar na no mundo nui ena buku ni nona koko na yalo tambo na ise wase ngabulu tikine tolu kati bangon ken rorongo sarong nando menindo sakali lo menibido do darmaka na sali choba dakaba mendondonu elo menibanua na salatu ni nonda kalu ikarosa kani vakasama na nonda inunui enangona ni wawa na nonda lesoni na cermai waserusung kadiwa ndua kinatin kandua ninda baka rau ena nonda ya dawai ni nasingini sudu endo baka bunga na nonda kawai sebaka namata ena kenan raki me baka na be matangali sere so na dina kena nonda sota baka biokani iya na matai ni singini sudu e asang ni baka koya na kenan raki sekena irirai e ado na ngauna ni beliu taki koko ni matentu koroma na ba koko taki ni non randu ibolai tam sakai na tamata yandua e non rawanua kena ngandri titombu membalata na ibaka roni mbula e non tabanua e na ibolai cermaya masero sabuka diwa ndo kinatin kandua endusia endone yalo merawa ninda iloba sesaraba kina na bikaya do enono na may sudu na Kristo na iwalongo e baka tamba kindua wir na tamata ni kalo karati ko baka bombula may papiloni kabos taltik ngabi ira karandono makati ko na binra kini bulan renre mbole karseng baka ninding taka merla ko rumah kan renre baka kina na kena dingomi menda waraka na nona ngauna na kalo me ka tukunti ko na tikinetini na nonda lesoni na kalo we tukuna birna nona tamata na Israeli nirna tiko baka bombula na uno ko papiloni enolo mani vitu sanga wulu na empaki ongo eto to wata ngake na empaki to doko era ni mbula kina endo na tamata tambusakani sanduan dina nangunang balabu entusia toko ike sevia baka nanumikenda talia nakaloni nona ngona endo taini may nanonda ngona say tubutuba ni tamata ko buro-buro e waraka endo nangunang balabu nona tandu may na mesaya eto rewanan raw na embaki may nalomini ngona eto ngay kina natangi ni ngoni anabal ni manu may pediliama nangauna ni wawa senga ni kene mbali ni senga ni tiko na kalo senga ni kawita kikenda se sangu leda kikenda na senga ni sudu e bagandinan dina ni kalo endo maroro ena nona bosa ni alataka kandina mandanga ni tu bagando tu na beka e adkina nondon duimbula kenda lako durumati ko nangauna ni wawa mendana numa ni ngona ni baka nomundi
yang ka indo rongo matatakina nando mani non raser na angilusi. Nai katolu ni bakasama na nonda buna wene yote ni singa tambo ne kabi bina kaindindai na inui ena wengau na ni mataka ena tikine tin kandua ena cermaya ene boleh cermaya kandale son tikina katiko mangon ken rong ni usakila ko yau nananu mania longu ena bukum do sakai ko choba nananu mamondo binaka kasenga ni la kami usulia be kem do na inui binaka ena ngona mai muri ongo tikina talita kene boleh cermaya ya etale ninda rongoda ni ada buti na bosongo berna tamata karena numa ni sasenga ni ada mai nanon rabi mataka sebe singa binaka oya enonon rasereki menabuno ani be bakam bombula taki me papiloni nanona itu betul bana kalau senga walenga nikani bakana nanu nanona itu betul ba seinaki na kalau ado metamata nanona talame no lebena ko Yesus Kristo en singni sudongo ebe baga reita ka kibura-bura nanona ngangandre titombu ni sai kwenga ena baga todo kotaka na bura-bura kasenga ni baga rusa kebaka obakila tumbeka no mumbula ni besuki ena singa ni kuwa ka obakila ni kusasenga ni odoba nambula tu zoko ka kongangandre kina nambula bakai labo bakarawaka bakabubale sembula da banga na itukutuku ni cermaiya kena itukutuku minawal ni manu me pedliama endua batanga sai kwa na kalau etiko batikiko ena ngona nindrendre na kalau daka tikunga ena ngoni no muawa kena nona itu betuba membaleta na no mumbula abutaki mena loloma tawela ni rawa menda kaku ni reida lesunga na wal ni manu me pedliama menda rei matua kiliu kabagandinata kabaganditaka ni kalau batanga katele weekenda mai bagatamate na mbula ni Yesus Kristo sebe tumberi bolinga ena ngonongo ena tigo boli mai na lekutu ikena wase ono tikine rosnga bulkaba kine rosnga bulkono kabangon ken rongo me bakalunga tataki kemuni ko choba kamarro kemuni me dilabi kemuni na mate choba kame allo mo be kemuni me bakana mata be kemuni ko choba kasulia be kemuni nanona bakadingu amen kira menda sadu buksu menda masu nakawali na nomuni vosa sa taliraw ene kabi binaka indindai kimam sabo kabi binaka taka bakaliw be kemuni na kena imbalimbale kena bika kuni vosa sarkina bagarambay lebo kibi kimami ene kabi binaka indindai kimami sabo kabi binaka taka be kemuni ningay marro kimami ne lomuni sisune bakambula